Dwi wedi bod yn chwarae gigs efo lot gwahanol bandiau ers 12 oed, ond y ddiweddar dwi wedi bod yn chwarae gigs o dan yr enw Shamonics yn gwneud mwy o bethau electro. Dwi wedi trio lot gwahanol bethau, ond ar y funud dwi'n iwsio program gyn Propellerhead o'r enw Reason 5. Dwi wedi bod yn chwarae gitar ers tua 10 mlynedd fan, a dwi bob tro yn chwilio am ffordd newydd o gael y gitar fewn. Dwi'n recordio'r gitar i fewn i sampler. A dyma enghraifft o beth dwi wedi greu. Dwi wastad yn chwilio am pethau newydd i iwsio i wneud music fatha plugins, a nes i ddod ar draws beth ar yr internet o'r enw Qwerty Beats. Qwerty Beats ydy flash application lle ti efo dewis o 10 gwahanol loop a lot o one-shots. Maen nhw'n mapio nhw allan ar y keyboard, sefyl. Dyma un example o'r loops. Wedyn yr one-shots o gen ti kicks, snares, cymbals, a'r gweddill just synnau random. Ar ôl iwsio Qwerty Beats am chydig, ti'n gallu sylwi'n reit sydyn beth sy'n dda a beth sy'n ddrwg amdano peth. Beth sy'n dda ydy sa rhywun yn gallu just mynd ymlaen a neud can ohono fo lly. Beth sy'n ddrwg amdano fo ydy mae yna latency, so yr amser mae'n gymryd o pryn ti pwyso'r bwtwm i pryd mae'r sŵn yn dod allan. Rhywbeth arall sy'n dwi'n gweld yn drwg ydy ti'n gallu fatha uploadio syniad y hir, ti'n limited i yr syniad sydd fatha lle mae'r boi yn rhoi i chdi. Un peth arall drwg amdan Qwerty Beats ydy ti'n gallu safio na recordio beth ti'n neud, so dwi'n ddim yn gallu paratoi un byd i ddangos wan, so beth dwi'n gorfod wneud ydy just dangos rhywbeth yn fyw. Qwerty Beats, marc allan yn 11, 3.